ʻAita e tauiraʻa faʻahou, ʻoti, ʻaita e reira parau e haere tātou i ʻō, pēnei paha i ʻō, pēnei paha i ʻō, ʻaita. ʻEiaha e faʻatāfifi te feruriraʻa o te taʻata, mātaʻitaʻi mai ia mātou, te feruriraʻa o te mau feiā, o te mau māʻona. Terā, ʻaita e tuatāpaparaʻa faʻahouraʻa i muri mai tau hepetoma, nō te tuatāpaparaʻa i hea te mau tataʻuraʻa ʻau nō te Heiva Toʻa Aronui, nō Pātitifā e tupu ai, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa hopeʻa i teie mahana nei, i Māmoʻo te reira e faʻanahohia ai. I Tahiti iti, tē tiʻa nei hōʻē pae o te nūnaʻa nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo pātoʻi, i mua i te ʻōpuaraʻa haʻamouraʻa i te tahi atu vāhi tiaʻauraʻa pehu i roto i tō rātou ʻoire, te ʻōpuaraʻa Écopole. E i Pīraʻe, i roto i te ʻāua o te fare ʻoire, te māʻitiraʻa purotu Tahiti 2026 e faʻatupuhia ai, e aha te tereraʻa ʻohipa i tārenahia nō teie ʻāruʻi, nā Vaitiare Nauta te reira e haʻapāpū mai ia tātou i roto i teie nei veʻa, ʻo ʻoia tō tātou purotu Tino TV, tei tono roahia atu. E maitaʻi mātou i te mau pō mahana pae atoʻa, e fāriʻi mai tātou i tō tātou nei ʻaito Juliano Tautu, nō tā tātou ia faʻanahoraʻa, Toa Māʻona. Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa nā tātou, nā mua roa rā, fāriʻi mai te tāpaʻo tātarahapa, nō te taere ia o tā tātou nei veʻa, nō teie nei ʻāruʻi. I teie poʻipoʻi, nā roto ia i te hōʻē faʻahitiraʻa manaʻo i mua i te mau pāpaʻi veʻa, tō te faʻatere hau nō te tūʻaro, tae noa atu te tōmite heiva tūʻaro nui nō Pōrīnetia, e te tōmite faʻatupu o te heiva tūʻaro i te haʻapāpūraʻa mai, e tupu te mau tataʻuraʻa ʻau nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā 2027, i te tahua nō Māmoʻo. Muri mai, rau te mau tauiuiraʻa, Māmoʻo, Tiparuʻi, Taunoa, topa te hau o te tōmite nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā, mai tei haʻapāpūhia mai e tō mātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Naya Bennett, tae noa atu ia Hoanui Atoahiva. ʻA hiʻo mai. Nō te poto o te taime, e nō te pāhono i te mau faʻaueraʻa a te tōmite heiva tūʻaro nō Pātitifā, ʻua faʻaoti te mau tiʻa mana o te tūʻaro i te fenua e faʻatupu i te tataʻuraʻa ʻau nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā i Māmoʻo. Nō te tuʻu i teie vāhi ʻauraʻa, mea ʻōhie ra ʻia haʻatupu te reira i Māmoʻo. Nō te mea, ʻua tupu te mau tītorotororaʻa, e ʻua oti tēnā mau ʻohipa, nō te rūraʻa o te taime e toe ra, i te haʻamataraʻa o teie tūʻaro rahi tā tātou e faʻanaho nei. ʻAita e tauiraʻa faʻahou, ʻoti, ʻaita e reira parau e haere tātou i ʻō, pēnei paha i ʻō, pēnei paha i ʻō, ʻaita. ʻEiaha e faʻatāfifi te feruriraʻa o te taʻata, mātaʻitaʻi mai ia mātou, te feruriraʻa o te mau feiā, o te mau māʻona. E vāhi ʻauraʻa teie e ʻāpeʻe atoʻa nei te mau aniraʻa a te ʻāmuitahiraʻa nō Oteania, i te pae o tōna fāito ʻaʻano e te roa atoʻa, te fā ʻia roaʻa i te mau māʻona maitaʻi roa aʻe, i te tūpaʻi i te mau taiʻo ʻua tītauhia nō te faʻaō atoʻa ia rātou i roto i te heiva tūʻaro nui nō te ao nei. Nō te vāhi ʻauraʻa ʻua naho i te pae o te tataʻuraʻa, ʻāreʻa te mau paturaʻa nā pihaʻi iho, tei roto noa i te tuatāpaparaʻa e te mau tiʻa mana atoʻa nō te tūʻaro. E tuhaʻa teie tei hiʻohia i muri mai. Te mea rā e hinaʻarohia ra, te pāhonoraʻa ia i te mau uiraʻa ʻia au i te tumu parau. Pāpū, e vāhi ʻauraʻa teie 50 mētera i te roa, e tē ʻāpeʻe nei te mau faʻaueraʻa e faʻatureraʻa a tō te ao nei. ʻUa haʻapāpū atoʻa teie mau tiʻa e nā roto i tō rātou mau tere hiʻopoʻa i te tahi atu mau paturaʻa, e te nuʻu marū e pāpū te ʻohiparaʻa, nō rātou e ineine hope roa iho ā te mau ʻōpuaraʻa atoʻa nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, nō teie matahiti i muri nei. Tei te fenua nei te faʻatere hau nui o te tiʻaʻau nei i te parau nō te moana i te ʻohipa rāvaʻai, ʻo Catherine Chabaud, ʻo tei tae mai i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, i teie ʻahiata nei. Tere nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i te mau māʻimiraʻa e ravehia i niʻa i te mau faufaʻa e vai ra i raro i tō tātou nei moana, mau māʻimiraʻa ʻo tē pāturuhia e te hau farāni i niʻa i te fāito e 300 mirioni farāne. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato e ʻo Laure Philibert. Tere mātāmua teie nō Catherine Chabaud i Pōrīnetia farāni e i roto i te mau fenua o te ara moana. Tere teie nōna nō te ʻaitaui e te mau tiʻa mana o te fenua i niʻa i te faufaʻa e taʻoto nei i roto i te hōhonu o te moana Pātitifā. I muri i tōna ʻaitauiraʻa i te peretiteni o te fenua Moetai Brotherson e te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi Anthony Géros, ʻua faʻaara ʻoia e tuʻuhia 300 mirioni farāne, moni tauturu nō te haʻamau i te hōʻē pū māʻimiraʻa i te ara i niʻa i te hōhonuraʻa o te moana a Pātitifā. Parau ʻāpī tāʻu i ʻāfaʻi mai te peretiteni Moetai Brotherson. Te ʻōpuaraʻa, e haʻamau i te hōʻē pū māʻimiraʻa i te ara, i niʻa i te hohonuraʻa o te moana. E hōroʻa mātou 2 mirioni e te ʻāfa moni euro, nō te faʻaravaʻi i te tuhaʻa moni tā te hau fenua i tuʻu ʻē na, nō te faʻatiʻa teie ʻōpuaraʻa. ʻIa nuʻu te ʻohipa i mua e pēneiaʻe, e faʻahotu atoʻa te tahi mau tino ʻaravihi i te fenua nei, nō te tūraʻi ia te mau māʻimiraʻa i roto i te moana Pātitifā. Nō te faʻatere hau nui, mea tiʻa ʻia haʻafaufaʻa nā mua te mau māʻimiraʻa hou ʻa manaʻo ai e tapihaʻa i teie mau faufaʻa e vai nei i roto i te hohonuraʻa o te moana. Tītauhia ʻia rave hōʻē taime nō te hiʻo maitaʻi i te mau māʻimiraʻa, e aha tā rātou e faʻatupu i niʻa i te mau faufaʻa moana. E mai te mea e parau faʻaau atoʻa nō te pāruru te mau hohonu moana. Tītau-atoʻa-hia ʻia hiʻo maitaʻi te mau ʻihi tupuna nō te moana. E ʻere noa te hohonuraʻa te hiʻohia. Haere roa rā i niʻa. ʻAita tātou e nehenehe e faʻahotu i te faufaʻa o te moana mai te peu ʻaita tātou i māramarama atu ra i tōna huru, e nāhea ʻia pāruru iāna. Ces grands fonds marins. Nō te faʻatere hau nui i te ʻāʻau nei i te parau nō te moana e nō te rava ʻai, ʻua riro teie rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa ei rāveʻa nō te haʻapāutuutu tōna tiʻaraʻa i te pae o te māʻimiraʻa i roto i te moana, mā te faʻanaho atoʻa atu te faʻahoturaʻa o te faufaʻa o te moana. Terā, e ananahi terā atu te faʻatere hau nui ʻo Catherine Chabot i Moʻorea, tāpati i te fenua nō Raʻiātea, hou ʻa hoʻi mai i Tahiti nei nō te tere roa atu i Tahiti iti. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau i mua i te ʻōpuaraʻa haʻamauraʻa i te tahi pū tiaʻauraʻa peu, taʻa ʻē piʻihia Ecopole i Tahiti iti, tē tiʻa mai nei te feiā e noho nei i Piihia iho i te vāhi fāriʻiraʻa i teie nei paturaʻa. ʻUa haʻamau-roa-hia i te hōʻē tāʻatiraʻa, e ananahi, e taʻahiraʻa faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo pātoʻi i te faʻaineinehia-raʻa, ʻaita atu e manaʻo e ʻia faʻahaerehia i te ʻōpuaraʻa i te tahi atu vāhi. Hoanui Heiroa Tuahu, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. E parau teie tā Sabrina e pēni nei nō te faʻaʻiteraʻa i tōna manaʻo pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa Ecopole, tā te taiete Enviropole e hinaʻaro nei e haʻamau i Taiʻarapu, piri noa i te vāhi faʻaruʻeraʻa peu nō Paihoro. Tē pāruru nei te tāʻatiraʻa Te ʻĀuʻa ʻIa Ora i teie ʻōʻoʻa nō Phaéton, ʻia ʻore teie vāhi ʻia tūʻino faʻahouhia. ʻAita e tano teie fenua nō te hāmani teie ʻohipa Ecopole. ʻAita mātou parau e ʻere mea maitaʻi Ecopole. Terā rā tā mātou manaʻo, ʻaita e tano Ecopole i ʻō nei. E hinaʻaro mātou terā fenua vai tāʻare nō te feiā faʻaʻapu, 20 matahiti rātou tō nei iho teie fenua vai tāʻare. E ʻaita e nehenehe e hōroʻa ia rātou. Teie taua vāhi ʻo tei faʻataʻahia nō teie ʻōpuaraʻa. ʻAita teie mau taʻata faʻaʻapu e ʻāfaro atoʻa nei ʻia ravehia i teie ʻohipa i niʻa i teie tuhaʻa fenua, ʻaita hoʻi tō rātou manaʻo i fāfāhia. E au paʻi terā parau e ʻōroʻa te fenua nō feiā faʻaʻapu. Teie nei, ʻaita e taua ʻoia mau feiā faʻaʻapu. ʻŌroʻa nō terā mau feiā, e feiā moni terā. E tātou feiā riʻiriʻi, nā fea. Tātou. Teie nei te fenua, tano nō te feiā faʻaʻapu. Mea e varivariu paʻi teie, te tano nō terā mau, terā projet tā rātou e haʻamau ra i ʻō nei. Mau projet terā e fifi te nātura paʻi, fifi te nātura. Te tūʻati. Parau nō feiā faʻaʻapu, faʻaʻapu. ʻŌroʻa paʻi ia fenua nō feiā faʻaʻapu. I te hiʻoraʻa a te faʻatere rahi o te taiete Enviropole, teie iho te vāhi e tano nō te haʻamauraʻa i teie ʻōpuaraʻa. Il avait été un moment évoqué la possibilité de déplacer la taraudière pour la rapprocher de la rivière. ʻUa manaʻohia e tūraʻi riʻi mai te faʻaʻapu i te hiti o te ʻānāvai. E ʻere roa atu te reira e fifi nō mātou. ʻUa faʻataʻahia iho ā te vāhi nō Niveʻe nō te mau pehu. Terā rā te fifi nō mātou, e ʻere te mea ʻōhie nō te ʻāfaʻiraʻa i te mau pahi i ʻō, mea ʻohipa rahi roa. Ananahi i te ʻāputa i ʻAfaʻahiti Taravao i te hora 1 i te avatea, e faʻatupuhia te tahi faʻanahoraʻa nō te pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa, turuhia mai e Nā Te Vaevaʻu. Homa, faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te ʻāru tei mareva. E mau tauʻa viʻiviʻi teie, e mea fifi roa nō te tiaʻau, ʻia ʻino anaʻe, vetahi o te faʻaruʻe haerehia i roto i te nātura ʻaore ia, i roto i te miti, ʻia pou anaʻe te ito i roto, ʻO te mau ʻāfata putu uira ïa o tā tātou e faʻahiti mai i te parau i teie nei. I te mau matahiti atoʻa, 80,000 rahiraʻa o te mau taoʻa e poroʻihia nei i te fenua nei, e nō te taime mātāmua roa, hōʻē taiete ʻo tei haʻamauhia nō te faʻaora faʻahou i teie mau mauhaʻa, rāveʻa faufaʻa roa teie nō te parau iho ā rā o te pārururaʻa i te āru tei mareva, teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Thomas Chabrol. E piti huru ʻāfata putu uira o tā te taiete e raverave nei. Teie e faʻaʻohipa nei i te tāpau, e teie e haʻaputu ra i te ito mahana. Mai te mea rā ē, i te mau matahiti i rāterehia mai e tātou, ʻaita e rāveʻa pāpū nō te tiaʻauraʻa i teie mau mauhaʻa viʻiviʻi, e ʻua pau te ito i roto. I teie mahana, maoti teie taiete, ʻua roaʻa te rāveʻa nō te faʻaora faʻahou i teie mau mauhaʻa ra. Te fā, ʻoia hoʻi ʻia faʻaroa atu ā te faʻaʻohiparaʻa o taua mau taoʻa ra. ʻEiaha e ʻia riro ʻoiʻoi mai ei pehu. Maoti te tahi rāveʻa harururaʻa uira, e roaʻa ia mātou i te faʻaora faʻahou i teie mau mauhaʻa. Hōʻē mahana tae atu e pae mahana te maoro nō te tītōraʻa i taua mau mauhaʻa ra. Tei te huru o te taoʻa putu uira, te mau taiete, ʻaore rā te mau huru taʻata atoʻa tē nehenehe e tītau i teie taiete. Terā rā, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau taoʻa putu uira ʻo tē nehenehe faʻahou e faʻaora. Nō te mau taoʻa putu uira ʻo tei faʻaruʻehia i te hiti purōmu, ʻaore ïa ʻo tei vai maoro i raro aʻe i te mahana, eʻita e roaʻa faʻahou i te haʻamaitaʻi. ʻUa riro te reira ei pehu. Tā mātou tuhaʻa ʻo te mau taoʻa putu uira iho ā rā, e nō pau noa atu ra te ito i roto. Mai te mea rā ē, tei niʻa teie taiete i te tiʻaraʻa ei pū ʻohiparaʻa nō te haʻamaitaʻi i te mau tauihaʻa atoʻa, e ʻua tahito ʻaore ïa, ʻua ʻino riʻi, i mua i te mau fifi nō te tiaʻauraʻa i te mau pehu e faʻatupuhia ra i roto i tō tātou nei fenua, e te taeraʻa mai te mau tauihaʻa ʻāpī nō teie tau, tē ʻōpua nei teie taiete e raverave atoʻa i te mau taoʻa putu uira, ʻo te mau pereʻoʻo e faʻaʻohipa nei i te ito uira i te mōrī, tae noa atu i te mau taoʻa putu uira parauhia lithium. Nā vai e mono ia Hinopoko Devès i niʻa i te tiʻaraʻa purotu Tahiti 2026 i teie ia pō te māʻitiraʻa i tupu ai i roto i te ʻau tiare nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. Te pitiraʻa teie o te taime a fāriʻi ai ʻo Pīraʻe i te ʻāruʻi māʻitiraʻa, 10 mau pōtiʻi o tē porote atu i mua i te tōmite hiʻopoʻa, peretitenihia e Camille Serre, te purotu nō Farāni matahiti 2015 ra, ʻāmui atoʻa mai te purotu nō te fenua Taratoni 2025 ra, ʻo Juliette Collet, e rahi atu ā te mau mero e ʻua tui tō rātou roʻo, nō reira Homa e aha tātou e haʻamāuruuru te fāriʻi nei tātou i tā tātou nei purotu nō Tino TV, ia Vaitiare Nauta, ʻia ora na, e aha atu ra te huru o teie nei ʻāruʻi māʻitiraʻa nō teie matahiti, e Vaitiare. ʻOia, Jeanne, tē tae mārū noa mai ra te taʻata mai te hora 6, ʻaita reʻa miniti tē ʻiritiraʻahia te ʻūputa nō teie fare ʻoire nō Pīraʻe, inaha hoʻi, vāhi teie fāriʻihia teie tataʻuraʻa, tataʻuraʻa faufaʻa roa nō tātou, i te mea hoʻi, māʻitihia te purotu nō Tahiti, nō teie matahiti, ʻoia ia tō tātou tiʻa i roto o te tōmite, te tataʻuraʻa purotu nō Farāni. Te mea e nehenehe e tāpeʻa mai teie pō, te faʻanahoraʻa ia o teie ʻāruʻi, inaha hoʻi, fāriʻi nei tātou ia Rava Maiariʻi Sachet, ʻoia tā tātou manihini e fāriʻi mai teie hora nei, inaha hoʻi nāna e tiʻaʻau nei te parau nō te faʻanahoraʻa i teie ʻāruʻi. Rava, ʻia ora na te fārereiraʻa. E, ʻia ora na i teie pō. ʻAhani nā Rava, tātara mai nā ʻoe, e hia rahiraʻa ʻeiraʻa māʻa ʻua ineine nō teie pō? E faʻakata roa e 100 ʻeiraʻa māʻa, e tē vai atu ā te mau taʻata i roto i te mau pārahiraʻa, e gradin. Teie parau ʻua ineine te parau nō te pārururaʻa, ʻia ʻore teie ʻāruʻi ʻia hahi. E ʻua ineine maitaʻi, e ʻua haere mai terā tōmite hiʻopoʻa, e ʻua hōroʻa tō rātou, ʻua parau faʻatiʻa rātou teie, te ʻōpaniraʻa o teie tataʻuraʻa. E aha tā te nūnaʻa e fānaʻo i teie pō? E aha tā rātou e ʻite i teie pō? Ben, e ʻite hoʻi rātou i tō tātou purotu nō Farāni, ʻua ʻite tātou e ʻere faʻahou nō tātou anaʻe teie purotu. E manaʻo anaʻe vau, te ʻohipa o tā te mau tamahine tataʻu i rave i teie matahiti, nōʻu, e hōʻē ʻohipa e maitaʻi roa, nō te mea ʻua ʻite rātou e mea rahi roa te mau taʻata e haere mai, nō te mea ʻua tae mai ʻo Hinaupoko, e hinaʻaro teie mau tamahine tataʻu e hōroʻa te hōʻē porotēraʻa nehenehe mau. ʻO ʻoe te tahi o tā tātou mau purotu nō Tahiti, nō te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Nehenehe ānei e parau, e aha tā ʻoe e tiʻaturi ra nō te tamāhine, te vahine e mana mai i teie pō? Tē hinaʻaro nei mātou e parau iāna e manava i roto i teie ʻutuāfare nō Miss Tahiti, noa atu Miss Tahiti tō mātou. Tā mātou fā, e turu ia iāna, e tūraʻi iāna, ʻia haere i teie tataʻuraʻa purotu nō Farāni, tā mātou hinaʻaro atoʻa e ani tō tātou huiraʻatira, ʻia faʻatura iāna, noa atu e ʻere te tamāhine tā rātou e hinaʻaro i tere. Māuruuru maitaʻi, Rava mai Ariʻi Sashe, nō teie mau haʻapāpūraʻa. Terā, tē ʻite mai ra ʻoutou, tē tae mārū noa mai ra te taʻata, haere mai pārahirahi, e tāmāʻa, mea tāmoni hoʻi ia teie faʻanahoraʻa, tē toe noa ra te mau ʻamuraʻa māʻa nō teie pō, nō reira mai te peu tē ʻanaʻanatae nei ʻoutou, tāpapa mai, tei ʻō nei i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Māuruuru maitaʻi, māuruuru roa Vaitia Renauta nō te mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa i tā ʻoe ia manihini. Terā hoʻi, ʻiriti tātou i teie nei, tā tātou nei ʻāpī tūʻaro, Toa Maʻona. Terā, e nō niʻa i te mau parau ʻāpī nō tā tātou nei mau māʻona, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa, tō tātou nei ʻaito Juliano Tautu, ʻia ora na. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na te tātou mātete mai ra i teie pō. E haʻamata ia tāua nā roto ia i te parau o te hōrue, ʻiriti, e haere tāua i te fenua Peretiria, i reira, ʻua ō ʻo Tia Zebrowski i roto ia i te tuhaʻa hopeʻa, noa atu e ʻaita i upoʻotiʻa mai, e nehenehe rā e haʻapōpō maitaʻi iāna. ʻOia mau e Jeanne, nehenehe tātou e haʻapōpō maitaʻi i te tamāhine nō te aha, nō te mea 15 noa tōna matahiti, e inaha tei roto ʻoia, ʻua roaʻa mai iāna te tiʻaraʻa piti, te reira i roto i te tataʻuraʻa hōrue Championship Tour, ʻo tei tupu i te tuhaʻa nō Rio, ʻua tae roa ʻoia i roto i teie tuhaʻa hopeʻa mai tā ʻoe i faʻahiti iho ra, e nehenehe e parau e faito teitei roa ʻo tei haerehia e teie nei tamāhine nō te fenua nei ʻo Tia, tiʻaturi ra tātou i teie mau taime i muri nei, e nehenehe ʻoia e faʻahoʻi mai te tahi ʻāuʻa i ʻō nei, i Pōrīnetia nei. Tia Zebrowski ʻo tā tātou e haʻapōpō maitaʻi atu nei. Juliano, pou mai tāua i te fenua Farāni, nō te faʻahiti ia i te parau nō te pupu i mua Papeʻete, ʻo tei ō atoʻa i roto i te tataʻuraʻa ʻaito nō Farāni, nō te ʻau, nō te tuhaʻa Master. ʻOia, nehenehe e parauhia i roto iho ā i te tuhaʻa mātāmuaraʻa iho ā o te tataʻuraʻa, ʻua roaʻa mai ia rātou e maha fetiʻa, nā ʻō paʻi ia tāua e toru fetiʻa moni, e hōʻē fetiʻa veo, ʻo Graziella, i haru mai te tiʻaraʻa piti nō te tataʻuraʻa 400 mētera, i roto atoʻa i te tataʻuraʻa 100 mētera, tei iāna te tiʻaraʻa toru, ʻo Raʻianui, e piti atoʻa tāna rē i roaʻa mai, i roto i te tuhaʻa nō te 100 mētera, e teie tataʻuraʻa, tataʻuraʻa ia nō te mau mātuatua 40 haere atu, 44 matahiti, ʻāreʻa i roto i te tuhaʻa o te mau taureʻareʻa 30, 34 matahiti, ʻo Luce, tei haru mai te fetiʻa moni, nō te tuhaʻa tataʻuraʻa 400 mētera, tāpati e hope ai teie nei tataʻuraʻa ʻau i te fenua Farāni, e nehenehe e parau e riro mai ia te tahi mau fetiʻa i tō tātou mau ʻaito. Terā i te fenua Farāni noa tātou, e faʻahiti tātou i te parau nō Johan Florentin, piti taime ʻoia i te riroraʻa mai ei ʻaito nō te tūʻaro pairati taʻa ʻē mā te faʻatāviriviri i te manureva i roto i te ʻaore, Juliano. ʻOia, teie mai te hōhoʻa, nā tāua noa e hiʻo teie nei, e nehenehe e parauhia i te fenua nei, teie taureʻareʻa i te haʻamataraʻa i teie nei tūʻaro parauhia paʻi nā roto i tō mea māreʻo e looping, ʻoia hoʻi te faʻatāviriviriraʻa i te manureva i roto i te ʻaore, e mai reira mai, ʻaita ʻō nei i faʻaea faʻahou, ʻua reva i te fenua Farāni, ʻua faʻaō i roto i te mau tataʻuraʻa, i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei ia tātou, ʻua faʻaō ʻoia i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Farāni, e ʻua noaʻa mai ia Yann i te tiʻaraʻa piti, te hōʻē taureʻareʻa pairati nō roto i te ʻāua faʻehau tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua, noa atu rā te reira e nehenehe e haʻapaupau maitaʻi atoʻahia teie nei tamariʻi nō te fenua, ʻo tei ō i roto i teie huru tataʻuraʻa. E mai te fenua Farāni hoʻi mai tātou i te fenua nei. Pauroa tātou i te fenua nō Raʻiātea, mā te haʻafaufaʻaraʻa i te parau te mau ʻaito tūʻaro nō Raʻiātea. ʻA hiʻo mai, e Jeanne, te ʻohipa i ravehia e te reira e te faʻatereraʻa nō te ʻoire nō Raʻiātea. Nehenehe paha tāua e parau, i Raʻiātea, ʻua riro Raʻiātea ei vāhi i reira e tanuhia ai te mau ʻaito tūʻaro nō Pōrīnetia nei, mai te tāpūtō Kōrea, tāpūtō Tāpōnē, te pairaʻa pōpō, te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, te horo e te vai atu ra, ʻua hopehope te tūʻaro i Raʻiātea, teie mau māʻona, ʻua reva atoʻa rātou nā te ara i te fenua Marite, i te fenua Farāni, ʻua haere roa i te fenua Tāpōnē nō te tataʻu atu, nehenehe e parau ʻua amo maitaʻi teie mau taureʻareʻa i te roʻo o Raʻiātea, e te reva o Raʻiātea i te ara, teie ia te tumu a te tāvana, e tae noa atu i tāna faʻatereraʻa, i tītau manihini ai rātou, nō te haʻamāuruururaʻa ia rātou, nō tō rātou itoito. E ʻohipa faʻahiahia mau e Juliano. Hoʻi mai tāua i Tahiti nei, Punaʻauia, hau i te 600 tamariʻi tei tāhōʻē i Vairaʻe nō te tahi fārereiraʻa topahia te iʻoa Anani Tama Tūʻaro. ʻOia, e mau tamariʻi teie nō roto mai i te mau piha CP haere roa i te piha CM2, e teie te maharaʻa te mea faʻatupuhia e teie fārereiraʻa, tē vai ra te hoeraʻa, tē vai ra te tāpūtō Peretēria, tē vai ra te horo, mai te tā tātou i ʻite mai nei te faʻahororaʻa pōpō i niʻa i te ʻeone, te ʻori atoʻa hoʻi, e tē vai atu ra, faʻanahohia mai te reira i te mau rauti tūʻaro nō te ʻoire iho nō Punaʻauia, rahi te ʻoaʻoa i te hia i roto i te mata o teie mau tamariʻi, te manaʻo maiki Tuanua tā tātou e faʻaroʻo mai, te rauti tūʻaro nō te ʻoire nō Punaʻauia, uiuihia tōna mau manaʻo e Hoanui Atuahiva. E maha fare haʻapiʻiraʻa o tei tāpapa mai i teie nei mahana, ʻo 2+2, ʻo Punavai Plaine, Mahaʻanui, e tae noa atu ʻo Manutahi. Teie te mau fare haʻapiʻiraʻa o tei tāpapa mai i teie nei mahana. Muri mai iā tāua, mea ʻoaʻoa, ʻoaʻoa roa te tamariʻi i teie nei mahana, tō rātou taeraʻa mai i teie nei poʻipoʻi, nā roto ia teie nei mau faʻanahoraʻa o tei faʻaineine nō rātou. Nō te mea, parau nō te tūʻaro, teie hoʻi te tahi mau rāveʻa tā mātou e nehenehe e hōroʻa nō te mau tamariʻi, nō te faʻaʻoaʻoa iā rātou. Terā e Juliano, nā te tārena tūʻaro e faʻahope i tā tāua nei faʻanahoraʻa nō teie nei. ʻOia mau e Jeanne, haʻamata mai tāua ananahi mai tā tāua i ʻite mai ra i niʻa iho i tā tāua parau ē, nā roto ia i te tataʻuraʻa faʻati iā Moʻorea, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Taʻaone, e hoe atu i faʻaʻohu iā Moʻorea, hoʻi faʻahou mai i Taʻaone. A Tāpati, e piti ia tāpura ʻohipa e tupu a Tāpati, teie ia hororaʻa tautoru, haruraʻa ʻaito teie nō Pōrīnetia, tītauhia te mau māʻona i te fare tūʻaro OPT, i reira e hōroʻahia ai te mau faʻarevaraʻa. Faʻahope atu ai tāua, nā roto ia i teie tataʻuraʻa faʻahororaʻa motocross, haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, e tupu atoʻa a Tāpati e te reira i Taravao i niʻa i te tahua nō Vai Tarua. Terā, Jeanne, nā teie atoʻa parau e faʻahope teie faʻanahoraʻa tūʻaro nā tāua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e faʻafaʻaea ia tā tātou faʻanahoraʻa toa māʻona, e te faʻanahoraʻa nō te tūʻaro, inaha tē ō atu ra tātou i roto i te puʻe tau faʻafaʻaearaʻa, e riro rā tātou i te fārerei faʻahou i teie mau taime i muri nei. ʻIa maitaʻi noa tātou, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou ea. Māuruuru maitaʻi Juliano nō teie nei parau ʻāpī, mau parau ʻāpī. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Atena Milcam. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi apō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi i te aroha rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.